agak miring. Ya Allah, biarin aja lah dia curi lah. Kebaling. Terserah si, aduh, kan salah lagi. Gak apa-apa lah, tadi dicuri, males bener aku. Ada yang pencuri, ada yang nggak bayar. Sama obatnya. Dari mana? Aduh, jangan di atas juga lah, Pak. Mana ya? Ambil aja ya di rumah ya. Oh iya, stop, udah nggak apa-apa lah. Maaf nih guys ya, ada iklan. Gods never pre-warn us before Wow, the keren banget nih hero. Aku harus membelinya. Beli? Kata siapa kamu harus beli? Aku mendapatkan semua hero ini tanpa mengeluarkan uang sepeser pun dengan menyelesaikan misi event dan gift code AFK777. Kamu bisa dapatkan banyak hero dan akan mendapatkan hero favoritmu. Kamu bisa level up hero-mu dengan mudah. Nah, sekarang kamu udah tahu kan mudahnya main game ini? AFK Champion. Mainkan sekarang juga. Oke. Jadi berapa? Bagus. Aduh, ya pencuri.